Саха государственнай цирката быйыл үһүс төгүлүн кыстыкка киириэх иннинэ Кыстык шоу диэн бырайыагар Саха сирин бары муннуктарыттан көрөөччүлэрин ыҥырар. Кыстык шоу диэн бу олохтоох продукцияны агитациялааһын уонна бу кыстыкка киирэн дьэ бэйэбит дойдубут тымныытыгар сылаас музыканнан, сылаас эйгэннэн олохтооммут үтүө түһүлгэни бэлэмнии сылдьабыт. Киирии билиэттэрэ сыырка дьиэтин кассатыгар атыыланаллар, аҕыс мөһөөх солкуобайдаах билиэтинэн түгэн тосхойдоҕуна икки куобаҕы ситиэххитин сөп. Ол курдук киирии билиэттэринэн эһигини күүтэллэр, 12 чаастан ас-үөл, атыы-эргиэн дьаарбаҥката, дегустация, уран тарбахтаахтар быыстапкалара, киэһэ алта чааска эстрада чаҕылхай артыыстарын дьоро киэһэтэ уонна сүүйүүлээх лотерея. Биһиги оонньотуохпут телевизор, таҥас сууйар массыына, пылесос бытовой техника арааһа уонна суперприз морозильнай ладья кыстыкка бэлэмнэнэн туох баар аспытын үөрбүтүн онно дьэ хаһаанарга. Ити циркабыт аккауна баар Саха Даймонд Циркус диэн онно хайаатар да киирэн көрөөччүлэрбит оонньоон кыттыһын онно билиэттэри оонньотуохпут ону тэҥэ ект.саха диэн ситимҥэ киирин араас биһигини кытта тэҥҥэ үлэлэһэр тэрилтэлэр эмиэ дьэ билиэттэри оонньотуохтара ону дьэ кэтээн биир тэтимҥэ бииргэ буолар ыҥырабыт. Биэчэр спонсордарынан буолаллар Саха Агропродукт, Нерюнгритааҕы птицефабрика, СПК Эрэл, Хатастааҕы свинокомплекс, ону таһынан Чурапчы, Амма, Таатта, Хаҥалас, Үрүҥ Илгэтэ, Этэ аһа атыланыахтара. Онон дьэ көрөөччүбүтүн сыл ахсын күүтэбит маннык улахан, үчүгэй, бэртээхэй, бэһиэлэй бу кыһыҥҥы күнү көрсө сылаас үтүө түһүлгэҕэ кэлэргитигэр диэммит ыҥырабыт.